ເຂົ້າໄປໄດ້ເດີ. ອິນຈີ ອິນຈີກໍລອນທຽ ກູເຈກໍລອນທຽເດີເນາະ. ກູສອບຕ້ອງ. Lawv tsuas pom tom Meskas thiab nim no los txog peb. Peb tau pom koob hnab ua si. Thaum peb me mas peb hluas mas lawv tias tom Meskas mas txog peb caug mas cov hluas ua zam thiab cov laus ua tag nrho no. Hnub ncauj tsis hais los xav tias thaum twg thiaj los txog yuav ua ntxiv no. Zaum no txog, peb tau ua zam tag nrho. Es yog leej twg nyiam thiab txawm hlub no tuaj tham kuv tus me ntxhais no lawm. Tus me ntxhais no tsis muaj tus hlub os. Saib kev xaiv no, yog tau leej twg los tej zaum hnub no peb kuj tsis tau tshaj tawm, tab sis tag kis peb yuav tshaj tawm rau sawv daws paub. Tag kis peb yuav tuaj qhib tsiab 30 nyob qhov no. Leej twg tuaj leej twg tau koob hmoov na, tag kis mas kuv yog tus los qhib xoo tshiab. Hais ib co lus zoo zoo, yog lus muaj kuab muaj tshuaj. Hais lus pem ntuj poob pem teb os. Hais ua ko taw nto saum taub hau na, sawv daws tuaj tej no, tuaj thiaj pom. Peb yog qhib xoo tshiab na, rau mus sawv daws mus noj tsiab noj txhu na, sawv daws tuaj na tag kis na. Hmo no sawv daws tus npam sib ces xaus thiab tam sim no peb txog sij hawm lawm, sawv daws tav los hauv no na yog. Cov niam cov txiv cov laus txwj laus neeg na, sawv daws los hauv no na. Cov khab nab npab, txhua txhia lub zos sawv daws los hauv no yog, los zaum hauv no thiaj li pes huab pes tas. Sawv daws xaiv li cas los peb kuj tsis pom thab nam. Tus twg zoo nkauj li zoo nraug tiag tiag los yeej muab rau na. ກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈເນາະ ນຳທ່ານເມຊົງ ປະທານສະມາຄົມມົ້ງຂອງພວກເຮົາເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ມາແຈ້ງເລື່ອງວຽກຂອງພວກເຮົາໃນມື້ນີ້ເນາະ. ກໍຂໍເຊີນເດີ ບັນດານາຍບ້ານແຕ່ລະບ້ານເນາະ ທີ່ວ່າມີຊົນເຜົ່າມົ້ງຂອງພວກເຮົາ ກໍໃຫ້ເຂົ້າມາຢູ່ໃນວົງ ເພື່ອເປັນຫູເປັນຕາ ເປັນອະນຸກຳມະການຊ່ວຍກັນເດີເນາະ. ເປັນເຈົ້າຄະນະກຳມະການ ເຈົ້ານາຍບ້ານເດີ ເຈົ້າ ເນ ຕົວຍໍ ຕົວເປ ເຈົ້າ ຕ້ອງ ຕົວເປ ຕົວ ເຈົ້າ ເຈຍ ເຈົ້າ ຈະເຊັນຊັບເລີຍ ທີ່ຖືອະນຸກຳມະການ ຢູ່ຕູ້ຫົວຄະແນນເດີ ຍົກມາຕື່ມລອງມາປ້າ ເຈົ້າ. ຂໍແຈ້ງຕື່ມເດີເນາະ ນຳອະນຸກຳມະການທີ່ຈະໃຫ້ຄະແນນຂອງພວກເຮົາເນາະ. ທ່ານທີໜຶ່ງກໍຄືທ່ານນາງ ທ່ານ ຕົວໄຊສຸກເນາະ. Koj ces wb tau zam no yog, ເປັນຫົວໜ້າເນາະ. Tus no yog liag nyab.